sa mga bareta. Patas sa impormasyon. Public service. Enot ka. Malalaoman. Katotohuan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa kunyan, alas 12:09 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indugabus. Aldaw na naman kita nin Lones. Pizza 24 kan bulanin Mayo taon 2021. Makakaibahan tang mahatud kan mga barata sa lado lokal an sa tuyang mga pag-iriba sa luwas. Sa lado technical, digdi sa satuyang studio si Cha Buena Obra, si Aldrin Orlanda an sa tuyang information officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez sa opisina, si Kuya Tony Aguilar asinman si Jimmy Guanzon an sa tuyang information officer. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Headlines kita kan mga barata sa lado lokal. 7 anyos na grade 2 pupil digdi sa syudad kan Iriga, gadan kan magdive sa salog. Lalaking nadakop sa korpyo na kuahanin pinagdududahan na droga duman sa banwaan kan Baaw, Camarines Sur. 5 panibagong kaso kan COVID-19 na irehistro na naman sa banwaan kan Baaw, Camarines Sur, kasudma. 46 na individual sa banwaan kan Baaw, Camarines Sur na biyayaan kan balik probinsya bagong pag-asa program. Abuton 80,000 na mga aki target sa oral polio vaccine supplemental immunization activity Round 2 sa Camarines Sur. Bicol Medical Center, Department of Psychiatry, isinairarom sa total lockdown. PNP nagpagirumdom sa mga kababaehan na dai basta magtiwala maski pa sa kabarkada kanan sarong 19 anyos na daraga an pigmolistya duman sa probinsya kan Albay. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Pilipinas second sa vaccination rollout sa Southeast Asia. Abuton sa 3 milyon na COVID-19 test na isagibo kan Red Cross. Mega vaccination site sa Nayong Pilipino, gigibuhon 24/7. Iloilo City pinagbugtak sa MECQ.
officials makakaresibin naman nin sweldo. Mayor sa Camarines Sur nagpatudok nin COVID-19 vaccine sa lubot. Mga pagbalgar kan CPP NPA pig-iimbestigaran kan CHR. Pilipinas day apektado kan China Coast Guard Law sigon sa DFA. AXE-IS sulon nag-apilar nin tabang sa Senado. Yan po ang nagkakaperasa na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na tulos kita kan sa tuyang mga bareta. Detalyes kita kan mga bareta sa lado lokal. Gadan ang sarong 7 anyos na grade 2 pupil na pinagbistong si John Kiel Roque, residente kan Zona 1, Barangay Santa Cruz, Syudad nin Iriga. Kan inian na mag-dive sa salog kanakaaging pagkahapon. Sigun sa informasyon, nagdayong mag-swimming ang biktima asin mga kakawat kaini sa San Francisco River. Mantang na engganyo subuot ang aki na maglukso sa salog hali sa halangkaw na parte kan release kantrin. Alagad sa daiman piglalauman na pangyayari. Buminagsak asin tuminama ini sa kaibahan asin daitulos nakabutwa. Tulos man kuta nang naghagad nin tabang ang mga kakawat kan aki. Alagad mayo naman ining animo kan madukayan kan mga rescuer. Pigdarapaman kuta na ini sa hospital. Alagad ini an pigdeklarar na dead on arrival sa Lourdes Hospital. Mientras tanto, arestado ang sarong lalaki kan inian makuahan nin sarong sachet kan pinagdududahan na shabu. Mientras na nagsasagibo man nin pagpapatrolya o plansita sa pagpapautub kan curfew hours. Ang mga personahis kan Baaw Municipal Police Station kanakalis na Mayo 21 taon 2021 sa Provincial Road kan Barangay Salvacion sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur sa pangingenot ni Police Major Mary Grace Tagtag, officer in charge. Sigun sa informasyon hali sa Baaw Municipal Police Station, naenot na nasitar kan PNP ang tulong lalaki. Kabali na ang suspect na suno kan motorsiklo asin mayong sulot nin helmet sa katahawan kan curfew hour. Mientras na pinag-iimbestigaran manungod sa papeles ang driver kan motorsiklo. Nariparo ang kaduda-dudang hiro kan saro sa mga pasahero kaini na pinagbistong si Giancarlo Brelio y Llorin, 30 anyos, soltero, mayong trabaho, residente kan Zona 6, Barangay San Isidro sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur. Nahiling subuot kan na pulis na may nakausli sa toong kamot kan suspect. Nin sarong sadit na plastic na may laog nin pinagdududahan na shabu na pigkakarkulong 0.5 gramos asin ini ang nagkakantidad 500 pesos asin sarong nakalukot na aluminum foil. Tulos na nag-apod ang PNP nin mga mandatory witnesses para man sa magkakanigong pagproseso.
Kung kaya ang suspect na naarestar, ini ang tulos na pinagdara sa Baaw Municipal Police Station, patin ang na-recover na ebidensya sa iya. Mientras na ang duwang kaibahan kaini, ang pigtikitan nin pagbalgar sa late traffico, asin man curfew or, mantang sangunyan, padagos naman na pinagpipreparar ang kasong isasangat kontra sa sinambitan ng suspect. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata, paabutan tanin maray na udto ang mga masusugid tang mga paraantabay na malinaw kitang naantabayanan maski yaon sinda sa mga hararayong lugar. Maray na udto ki Vincent Albay Salva, nagantabay duman sa Mandaluyong City. And paabutan kunin advance happy birthday ang sakuyang tugang. Sa maabot na Mayo 26, aldaw nin Miyerkules, si Benos Prestado Bungais Salva. Maray na udto ki Chuna Timog Silva, nagantabay man siya duman sa Caloocan. And ki Police Lieutenant Villa Vergara Sereno, maray na udto sa imo madam, siring man sa imong mga pag-iriba dyan sa Iriga City Police Station. Detalyes pa man giraray kita kan sa tuyang mga barata sa lado lokal. 5 na naman na panibagong kaso kan COVID-19 ang nairehestro sa Banuan kan Baaw, Camarines Sur, kaso udma. Sigon sa report haliman sa Edmero, asin man Department of Health, Center for Health Development, Bicol. Si Bicol, patient numerado 10403, babaye, 62 anyos, taga Zona 4, Santa Cruz, Banuan, Canbaaw, Camarines Sur, asymptomatic, close contact ni Bicol patient numerado 8848. Ikaduwa si Bicol patient numerado 10404, lalaki, 35 anyos, taga Zona 4, Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur, sarong barangay official, symptomatic, nagpuon ang kalintura asin abo kaini kan Mayo 11 taon 2021. Close contact pa man ni Bicol patient numerado 8848, naka-isolate na ini sa pribadong hospital. Bicol patient numerado 10405, babaye, 25 anyos, taga Zona 4, Santa Cruz, Baaw, Camarines Sur, estudyante, symptomatic asin naka-recover o nawaraan ini nin pagnamit, close contact paman giraray ni Bicol patient numerado 8848 asin naka-isolate naman sa sarong pribadong hospital. Ikaapat, iyo si Bicol patient numerado 10406, babaye, 25 anyos, taga Zona 1, San Vicente, Baaw, Camarines Sur, estudyante, asymptomatic, close contact ni Bicol patient numerado 9819, naka-isolate naman sa Baaw Municipal Isolation Facility. Asin an ikalima, iyo si Bicol patient numerado 10468, lalaki, 36 anyos, taga Zona 4, San Vicente, Baaw, Camarines Sur, school program head, symptomatic, nagpuon an abo, paggatol kan halanuhan asin man pagkawara kan pamarong kaini kan nakalihis pang Mayo 17 taon 2021 asin padagos pa man na pinagbibiripikar an exposure kaini. Mientras tanto, 46 na individual o 13 pamilya sa Banuan, Canbaaw, Camarines Sur
An nabiyayaan kan Family Support Package kan Department of Social Welfare and Development Office sa irarom kan Balik Probinsya Bagong Pag-asa o VP2 program. Nagkakantidad 10,000 hasta 70,000 ana na distribuer sa mga piling pamilya dumanman sa Banuan kan si Roma, Camarines Sur. Kabali ang mga pagkakan asin iba pang mga pangangaipo kan sarong pamilya sa sinambitan ng lugar. Sa naging pahayag ni Rosalie Barreso, Regional Program Coordinator kan programa, ang mga naipanaong tabang sa kada benepisyaryo, ini ipinagbase man sa naging assessment kan social worker. Kadaklan sa mga natabangan kan ahensya mga nakamati nin labi-labing kapagtiusan sa Metro Manila na naging rason tanganing magpuli sinda sa probinsya. Sigun Paki Bariso ang sinambitan ng programa sa rong paagi tanganing mataunan nin oportunidad ang mga pamilya na nawaraanin trabaho kabali sa mga ipinagtaong tabang kan ahensya ang Transportation Assistance, Livelihood Assistance, Transitory Family Support Package asin man and Psychosocial Support. Paabutan ko pa nin maray na udto ang mga masusugid tang parantabay. Si Manay Marivek Ibatan, si Ringman, ang pinsan ko pa si Sayas o si Glyza Prestado Contreras, duman sa Cainta, Rizal. 80,829 na mga aki o hasta 59 bulan o hasta 5 anyos ang target sa round 2 kan oral polio vaccine supplemental immunization activity sa Camarines Sur. Ini mga aki haliman sa mga banwaan kan Batu, Bumbun, Banuan kan Buhi, Kabusaw, Kalabanga, Kamaligan, Kanakman, Dil Gallego, Gainsa, Libmanan, Lupi, Magaraw, asin man an Banuan kan Nabwa, asin Tinambak, Camarines Sur. Sigun ki Dr. Monre Esaiya Mancilia, Regional Medical Coordinator for the National Immunization Program, tanganing masigurong protektado laban man sa polio, ipapataksa na ang baksin dai itutudok. Sigun pa Kimansilya, dai na kaiba ang ibang mga banwaan. Nin hulita na abot na ninda ang 90 hasta 95% kan targeted population kan nakaaging taon. Dai na abot kan nagkakaperang rural health unit nin huliman ta naapektaran nin sunod-sunod na bagyo. Sigun pa sa DOH ang polio, nakakaulakit na helang daraman kan polio virus na resulta sa pagkakalumpo, dipisil man na paghangos asin man pagkagadan. Sangunyan 0 case and Bicol sa polio alaga dai pa man nawawara an huma kaini. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Report! Kung taman ang aksyon magahari sa tuyang mga pag-iriba sa luwas, nasa linya si Philip Barasina. Philip, maray na udto. Go ahead kan sa imong bareta. Pinagsagibungon niya na aldaw na sesyon regular kana Sangguniang Bayan kana Banwaan na Buhi, Camarines Sur. Dawa nga ni Mayo si Vice Mayor Jopred Balagot ta nakalib na sinambit ng Vice Mayor. Ang na presiding officer iyoman si Consial Ting Villadares na kung iisipon kan mga taga-Banwaan kana Buhi dapat kuta ang maging presiding officer
iyo ang Tapnatcher Kagawad na nagparapangako nin mga sinakong simento na si Konsyal Marlon Tabalde. Alagad permiman absent sa sesyon regular kana Sangguniang Bayan sa Banwaan kana buhi. Ngunyan naglipat na sa kampo kan Kapwerte. Alagad day pamanggiraray na pipertihan ana sinambit ng konsyal kung kaya gusto man magbalik sa kampo ni Mayor Margie Aguinillo kana Banwaan na buhi. Duman sa naging sesyon regular kan Sangguniang Bayan kan Banwaan buhi ngunya na pagkaldaw ana sa naman referral kana lambang komite ana pinag-urulayan sigon ki Konsyal Ting Villadares kana Banwaan nin buhi ka Marinisur. Antes pala na kong magparam marhay na udto ki dating Konsyal Dr. Ramon Nonato asin man Kagawad Bilya Nonato angan ki Vice Mayor Liling Malasarte kan Banwaan nin Baaw ka Marinisur. Dagdag ng mga barata sa lado lokal, Kuman si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Field Report! Oras niya to sa gunyan, alas 12:30 nin pagkaudto. Ngunyan sa pagpapadagos paman kita kan iba pang mga barata sa lado lokal. Alagad antes kayan paabutan tanin maray na udto. An mga nakaantabay sa satuya ngunyan. An sa kuya pang classmate si Roger Nacario Marmol, si Alicia Malonda Niera, si Ate Nancy Ibarientos Lagatik dyan sa Barangay San Antonio, digdi sa syudad kan Iriga, si Rigmansi Diasis Arlene, Ramon Gomez Valenzuela asinman si Pamela Fortes duman sa Barangay Pantat, Banwaan kan Tinambak, Camarines Sur. Naka-total lockdown temporaryamente poon kasuudmang Mayo 23, taon 2021. An Bicol Medical Center, Department of Psychiatry o an Don Susano Rodriguez Memorial Mental Hospital sa Kadlan, Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Ininin huliman sa pagpositibo sa COVID-19 ka nagkakapirang mga pasyente asin sarong health worker sigun sa pamayo kan Bicol Medical Center sa kaibong kan istriktong pagsunod sa minimum health standard asin man infection control protocol. Naka-isolate na ang mga tinamaan kan sinambitan ng helang mientras na pinagmumonitor nin marhay kan epidemiology surveillance unit asin man kan emerging and re-emerging infectious diseases team nin huli kaini suspendido an outpatient services an mga kinakaipuhan magkonsulta pinapaka-koordinar pa man muna sa saindaman ng mga LGU asin para man sa emergency pwedeng apudan an hotline na 0961-037-6828. Mientras tantong ka na nakalis na Mayo 10 hasta Mayo 12, pigtawanan nin COVID-19 vaccine at mga pasyente sinda kayaan kabaliman sa A3 o mga vulnerable group sigon ki Assistant Administrator Designate Maria Teresa Galban, 250 pasyente ang nabakunahan. Mientras
Mientras tanto, pigrereklamo man kan 19 anyos na daraga an sa iyang kabarkadang 27 anyos na lalaki ninhulita sigon sa sumbong kan biktima. Naglalakaw ini papuli kan nakalihis na aldaw nin Sabado alas 5:30 nin pagkahapon kan makasabatan an sospek na mismong kabarkada man sana asin bigla na sana subuot na pig-alok na makipagdurog karibay kan sangribo. Nabigla na sana subuot ang biktima sa alok kan kabarkada na pinagsayumahan ka ini. Alagad bigla na sana subuot ining pigparakaputan sa masiselan na parte kan sa iyang hawak. Ninhuli man sa labi-labing takot na namatian kan biktima. Ini ang tulos na naghagad nin tabang sa pamilya asin ipinagpablater ang sospek sa PNP Legazpi duman sa probinsya kan Albay. Maray na udtuman ki CG Denise Sayon, siring man ki Bilin Villalos, yaon ka mo sa ingon yan. Maray na udto na sa nasa sa indo. Mayo man na namatian na takot o pagdududa, si Milaor Camarines Sur Mayor Anthony Labas Reyes matapos ining bakunahan sa lubot kana sa iyang first dose kan COVID-19 vaccine. Sigun ki Reyes, mismong nurse ang nagsabi na da siya pwede na tudukan sa braso ninhulita may tato saro sa mga opsyon ang lubot na pwedeng pagtudukan. Mayo man subuot siyang namatian na side effect kana matudukan kaiba si Reyes sa 108 individual na nabakunahan kan AstraZeneca vaccine. Endot ng pigsabi ni DOH Camarines Sur Officer Dr. Ray Meliena na mayo man na problema sa pagpapatudok sa bataks, nakaugalian sana subuot an sa braso nin huli ta mas madali. Sa katunayan, plano kuta naman kaidto ni Presidente Rodrigo Duterte na sa lubot magpatudok. Mientras tanto, naglilibot na sa mga PNP provincial offices sa Bicol si Brigadier General Jonel Istumo, bagong Director Regional kan Philippine National Police. Alagad ipinaggilid mo na ang plano na ukagon ang mga provincial director. Ang pagkakaigwanin bagong direktor kan Bicol PNP, dai hinahali na ukagon ang mga opisyal, partikularmente na ang mga provincial director, mantang nabugtakman kan sa indaman na sa diring opisyal na pinagtitiwalaan kan sa iyaman na liderato. Si Provincial Director Police Colonel Bernardo Ferres nagsabi na normal sa indang organisasyon na anuman na oras pwedeng balasahon asin mahalat sana kung igwang direktiba kung saan naman ibabalyong destino. Ang Provincial Director kan PNP Camarines Sur, dai palang nahaloy na destino digdi, naglalaom na kung magkakaigwanin reorganisasyon, posibleng dai pa siya makaayon. Antes man na nagpasiring sa PPO sa Camarines Sur si Istumo,
Nagkortesiya mo na ini kay Gobernador Migs Villafarte sa Kapitolyo Provincial sa Kadlan, Pili, Camarines Sur. Sinabi ni Police Major Loed de la Peña, opisyal na parataram kan PPO digdi sa Camarines Sur na nag-atubang sa mga opisyal kan PNP sa provincial ang bagong pamayukan Bicol na saro sa pinagtawanan nindoon iyo ang pagmantinerman kan pas si orden asin man seguridad kan mga namamanwaan. Maut mangyari ni Istomo ang katuninungan sa rehiyon. Dawa na nga ni igwapang mga lugar na tataghan kan CPP-NPA. Sinabi na dapat mahiling kan namamanwaan sa rehiyon ana mga programa asin man pinagigibo kan mga kapupulisan asin dapat na maapresyar kan publiko na dapat mamati kan mga tao ang ekstraordinaryong gigibuhon kan mga miyembros kan PNP. Pigpatanid man na dapat maging aksyon agad sa mga pinagahagad na tabang kan publiko. Orog na kon kinakaipuhan ang mga pagresponde. Sa ngunyan, mantinido ang dalagan kan pas si orden sa probinsya na dapat ipagpadagos sabi pa ni Istomo, iyo ana nagribay kay Brigadier General Bartolome Bustamante na nagserbi sa Bicol PNP sa laog nin 7 bulan. Maray na udto ki Deve Ojeda. An sabi niya, happy lunchtime po ki Ed and Luz Ojeda and also sa owner kan Cortez Eatery sa market kan syudad nin Iriga. Mabualta kita pagkalihis na kan nagkakaperang mga pagirumdom. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng #1 best-selling Ionic Mineral Food Supplement, CMD. Ang oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Ramadama Massage Oil. Talagang damang-dama ang ginhawa. Epektibo na, barato pa. Ramadama Massage Oil. Ito ang bago ngayon sa Iriga. High-tech at naiiba. Notorious Details Auto Detailing Studio. Para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yakan ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful
Dayan Maestrado. Mga tugang, an Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdom kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam an pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan orog na an bagyo, linog, pagtuganin bulkan asin iba pang peligro sa buhay asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso asin patanid hali sa RDRRMC Bicol, hali sa PBOX, hali sa Pag-asa, sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam ang gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ibakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa disaster preparedness and response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaunin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Kung ikaw ay may problema sa mata, gaya ng katarata, glaucoma, paglabo ng paningin dahil sa diabetes, pamumula, pterygium, astigmatism, pagluluha, ang iBerry ang gamot para sa inyo. Ang aking mata po, may mga lumalabas-labas po ng mga itim sa aking mata. Namumula po ang aking mga mata pareho. Pero mula nung gumamit ako ng iBerry, nawala po yung mga itim-itim at pagpupula ng aking mata. Tapos po, nakakapag-drive na ako ng maigi dahil na ang aking mata ay luminaw. Salamat po sa iBerry, luminaw po ang aking mata. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury Drug at sa mga suking butika sa inyong lugar. Talagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ang hanap nito, garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments. Apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Irigas City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalyes, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Summer na naman, kaya buwelong-buwelo sa mga gimmick at handaan. Ang sarap talagang kumain, lalo na ang mga malalamig na desserts, fruits at iba pa. Pero teka, ngipin nyo ba ay ayos pa? No problem, dahil may solusyon na dyan. Puntahan lang ang pinakabago, pinaka-high-tech at pinakamodernong dental clinic ngayon. Puntahan lang ang Zantua Nonato Dental Care. Zantua Nonato Dental Care. Affordable at garantisado ang kanilang serbisyo. Zantua Nonato Dental Care. Cool, as in malinig ang sa indang lugar. Very friendly pa ang sa indang mga dental staff. Bukas sinda Lunes sundong Sabado, alas 8 nin aga sundong alas 6 nin banggi. Igwa nin mga branches sa Iriga, Nabua, Baaw, Buhi, asin ang pinakabago sa Pili, Camarines Sur. Sanjua Nonato Dental Care. For appointment, please call or text 0995-674-7069. That's 0995-674-7069.
Kun an hanap nindo malinig, malipot asin masiram na namit nin tubig. Yaon na sa Santo Niño, Iriga, an Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Abi Aqua Cool Water Refilling Station nag-agi sa magkapirang purification system nganing maging malinig asin masiram an inumo na tubig. Abi Aqua Cool Water Refilling Station. Purified drinking water, your water that's worth every drop. For inquiries, look for Aurora B. Ilianza, located at 258 Villanueva Street, Santo Niño, Iriga City, or call 0912-676-6649. Radyo Ronda Newswatch. Oras niya to sa gunyan, alas 12:49 nin pagkaudto. Ngunyan, balik na kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata sa lado nasyonal. Alagad paabutan tanin maray na udto si Madam Rosetta Rombaon Nere, si Madam Nineta Losenya, si Rigman an sa tuyang pag-iriba sa propesyon, si Emeline Ramos, maray na udto sa imo. Nagpapanduaan Pilipinas sa estado kan vaccination rollout sa Southeast Asia, makalihis na magsakat na sa 4,097,417,425 doses na i-distribuer sa mga namamanuaan. Sigun sa National Task Force Against COVID-19 kana nakaaging simana. Sa datos hali man sa Bloomberg's World Data, nasa 4,097,425 na kabilugan kan doses kan bakuna an naitao sa publiko kan Pilipinas. Mientras na nangingenot ang Indonesia sa 24,723,728 doses. Nalampasan na kan Pilipinas ang Cambodia 3,673,639 na nasa ikatulo asin ang Singapore 3,407,068 na nasa ikapat na pwesto na sana, mientras na nasa ikalima ang Myanmar na 2,994,900. Nasa ika-13 ranggo ang Pilipinas sa 47 nasyon sa Asia, asin ika-37 man hali sa 196 na nasyon sa bilog na kinaban. Aboton sa 4 milyon na Pilipino naman ang nabakunahan sa bilog na nasyon o 949,939 ang fully vaccinated na, mientras na 3,147,486 man ang nakaresibi na kan sa indaman na enot na dose. Nagtutubod si Vaccine SAR Secretary Carleto Galvez Jr. na madudubli ninda ang bilang sa Hunyo sa pagsunod sa vaccination kan mga economic frontliners asin man indigenous population, basta dagos-dagos ang pag-abot kan mga bakuna sa nasyon. Apwera digdi, posibleng mag-abot naman ang herd immunity antes man na matapos ang taon na ini. Mientras tanto, nakapag sa gibo naman nin
aboton sa 3 milyon na swab asinman saliva test ang Philippine Red Cross PRC puon pa kan na magpuon sinda kada kalihis na bulanin Abril 14 taon 2020. Sa datos man kan PRC kabilugan na 3 milyon 10,432 na COVID-19 test na an naisagibo ninda hasta kan nakaaging simana. Sinabi ni PRC Chairman Richard Gordon na saro ini sa porsyento kan COVID-19 test output sa nasyon. Nagpapanduwa sa COVID tester ang Detoxicare Molecular Diagnostics na may 757,253 na test asinman ikatulo ang Research Institute for Tropical Medicine RITM kan gobyerno na may 500,540 test. Sa presente, pinadadalagan kan PRC ang nasa Tracing Molecular Laboratories sa Mandaluyong City, Fort Area, Manila, Subic Bay, Freeport Zone, Clark Freeport Zone, Batangas, Isabela, Cebu, Bacolod, Zamboanga, Cagayan de Oro, Surigao, asinman Pasig City sa Iloilo. Maray na udto ki Olivia Bautista Colarina an buntis na pirming makisikisi siksi paman giraray ninhuli sa pagmantener kan mga produkto kan DXN asinman kan Spirulina. Siringman maray na aga ki Madam Monica Ferreque duman sa Limassol, Cyprus. Pwedeng magkaigwanin 24/7 na operasyon kan pagbabakuna kontra COVID-19 sa planong mega vaccination site sa Nayong Pilipino. Sinabi ni National Task Force Against COVID-19 spokesman Restituto Fadilla na ang planong mega vaccination site sa Nayong Pilipino ninhulita igwa subuot na sa diring storage facility duman kon kaya pwedeng gibuhon ini ninhulita igwang makukuahan na bakuna na dagos-dagos. Piglinaw man ni Padilla na daipa piglalansar ang kontrobersyal na proyekto alagad plano ining punan kan gobyerno ngunya na bulan ninhulita marhay na ining napagkasorondoan. Sigon man ki Vaccine Sar Carlito Galvez Jr. na daipa permado kan Nayong Pilipino Foundation NPF Board of Trustees BT nasambitan ng proyekto. Nainot naman na pinagsabi kan NPF na ang construction kan mega vaccination site sa lugar makakaapiktar sa kapalibutan ninhulita puputulo na ang haro sa 500 na kahoy duman. Maray na udtuman ki Madam Imelda Wong Aquino. Sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata ninhuli man sa paglangkaw kan kaso kan COVID-19 kun kaya pinagsairarom kan Interagency Task Force IATF sa Modified Enhanced Community Quarantine MECQ an Iloilo. Ang pagsasairarom sa MECQ kan probinsya inibase naman sa kahagadan ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa IATF na gibuhon na mas mahigpit ang quarantine status sa syudad dara naman kan pagkapano kan mga hospital duman. Puon kasudma Mayo 23 hasta 31 ipapautob ang MECQ sa Iloilo antes mana maibugtak sa MECQ na sa irarom na kan Modified General Community Quarantine
an Iloilo City. Sa pinakahuring datos, 686 ang aktibong kaso sa sinambitan ng syudad, hali sa 7,390 kaso kaini. Apwera digdi pinalawig man ang MECQ sa Apayao, Benguet, asinman sa Cagayan. Base sa IATF Resolution number 115-A, ipapautob ang MECQ sa Santiago City sa Isabela, Quirino, Ifugao, asinman sa Zamboanga City. Hasta Mayo 31, mientras na matinirman sa GCQ ang Abra, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, asinman ang National Capital Region o NCR. Mientras na ipapautob man ang MGCQ sa natatada pang mga lugar sa nasyon. Ultimong detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Piglinaw ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. na dai maaapektaran ang Pilipinas kan China Coast Guard Law. Paliwanag ni Locsin ininin huliman ta epektibo sana ang lay na ini sa teritoryo kan China. Ang paglilinaw kan sekretaryo ginibo matapos na sabihon ni retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na delikado ang CCG law sa seguridad kan nasyon. Sa irarom kan sinambitan ng lay, mapaputok ang China Coast Guard sa mga dayuhan na barko na malaog sa saindang teritoryo. Magigirumduman na nagsunad nin diplomatic protest ang sekretaryo kontra man sa sinambitan ng lay kanakaaging Enero. Yan na po ang naging katiripunan kan sa tuyang pagbabareta sa bareta sa pagkaudto. Ngunya na aldaw nin Lunes, pizza 24 kan bulan nin Mayo taon 2021. Nakaibahantang nagatud kan mga bareta sa lado lokal sa luwas si Philip Barasina. Maray na udtuman dyan sa sakuyang tindahan, nagantabay si Nika Nimo, siringman si Ipi, dyan sa Springfield Subdivision, Barangay San Roque, Syudad kan Iriga. Sa lado technical, digdi sa satuyang estudyo, yaon si Cha Buena Obra, si Aldrin Orlanda, ang satuyang information officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez, sa opisina, yaon man si Sprite, si Kuya Tony Aguilar, asin man si Jimmy Guanzon duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong nakaibahan na nagatud kan mga barata sa pagkaudto. Ini po si Gloria